phung kaham jotani khabani takte bukhuk jongo kaitini katal video norok no lam sogo kanor kan video no first to last skip khewi nai tongri khabni takte bukhuk jong ke tini ani bagin borok tak phungni mui songna rok nai tongo ke kotam mui rok songna nai tong aborok no ang tini kisa mono kok phaja thaini singi tini ni video no ang norok no kaham ko phunok nai norok nai tongri skip khayawai asogno hinai ke ang monok sungnai tam mui rok songna nai tong ke ani buri nai chok yang kisa nasi gerat oh marang sampai kita mui rok songna nai sa tak buza mai to hapa ma kana le ta te song ang buzak na phu ke darling mutam songna nai bos halia mulai tak phung ko to mulai tak to mulai ni joraba ko ke tam chak to je songnai na ke aun ru mui borok ke bo mui borok songna po mui borok apo bobahai ang tabok se khana ko mui borok ke mui borok abo tam bob tui kisa sagaradi bobahai ke songa bo mui borok hingga bahain chongta kuno aun boria thok boria khaye kabun bah ke song mo soro ber moro smireta ke darling nung piung kuru chipra mai to kha taklai ni Christmas roko nung tama boma hai wan so tong kisa sagrati tong suna tong sa kahan wasu tong ta ke bota ko mosorok pheko ko tongo ke nung taklai Christmas so gantang sa surok kai chono tui nai loboir sanarok mo song kisa sagrati musongo kos koroi hain ulta pata kanang nai rok phunor sabi manglang di ba mano kanang tamagan rok no bisi bak khana tokjak gospel song rok no bobno tui nai nung kai chono loboir rok bisi kaham kor samna rok musung bos hong no tui bogan bor samung no tui nai nung kaham ke kai chono loboir rok samna musung kisa sadi kisa yang na sidi ta camera bo atu kuri singai mani amon samno mito athu kiri sungai ma thangnai asai phake mani o kabo to laino khairok phusuk gan rok khana brok khana kan ka to mokoli mukta shima kala yo heda ma phakari rong bagai go kising kari rong go abo plek khana na ke norok nukui ma khana khapni takte bu song ani norok lai kising misi kise kapula ke darling nanang kok mane nang ekdom serious sungdi nanang kok sungai tongo nang nini laibo sabana bisi nang kholom na musung sabana bisi kaham ke tui khak sangai tongani musung aba kisa kok sari jisuno tani bagai nang jisuno suri nani kholom nani musung ja bokaisa pubui bokaisa kotor bokaisa muthangi manai ani nyai kahani bagai nang tai kepono nini laibo nang tai kuno oino mungrok no nang tai khuya nang sudo subra jisu kristo kaitono siming nang kholomui suri tongnai hani bole ke khapne takte bukhuk song ma khnai man kana kai torong kha bokubui bongka soi borokno soi lama tui tui nai kubui no phuno ko tui nai bose kaisa borok no muthangnai
hani bagui ani logi saka bo kaitoni sining kaham ke khulumui suri tongnai ke asok hambai.